Dans un village situé au cœur des collines d'Afrique, vivait un homme nommé Ndolo. Depuis sa naissance, Ndolo n'avait jamais compris ce qu'était l'amour. Alors que ses amis se mariaient, que des couples dansaient autour des feux de joie, et que des poèmes d'amour étaient récités sous les étoiles, Ndolo restait seul, insensible à ses émotions qui paraissaient pourtant essentielles à tout ce qui l'entourait. Ndolo était un homme respecté. Il était fort, travailleur et sage, mais il avait toujours ressenti un vide dans son cœur. Ce vide le hantait, car malgré ses nombreux accomplissements, il n'avait jamais ressenti ce frisson qui, disait-on, faisait battre le cœur plus fort et donnait des ailes à l'âme. Le grand amour semblait être un secret auquel il n'avait pas accès. Une nuit, alors que la pleine lune baignait le village de sa lumière argentée, Ndolo s'allongea près d'un grand arbre sacré, seul avec ses pensées. Les chants des grillons résonnaient doucement dans la brise, mais son esprit était troublé. Il leva les yeux vers le ciel et murmura à voix basse, « Ô grand esprit de la nature, pourquoi m'avez-vous privé de l'amour ? Qu'ai-je fait pour mériter de ne jamais connaître ce sentiment qui rend les autres si vivants ?» Soudain, une étrange sensation l'envahit, comme si le vent portait avec lui une réponse silencieuse. Ndolo ne le savait pas encore, mais cette nuit-là allait marquer le début d'un voyage qui changerait sa vie à jamais. Le lendemain, une nouvelle femme arriva dans le village. Son nom était Imani, et elle venait d'un endroit lointain, en quête d'un nouveau départ après avoir perdu ses parents lors d'une épidémie. Imani était belle, mais pas d'une beauté éclatante qui attirait tous les regards. Non, sa beauté était plus discrète, comme une fleur rare qui ne dévoile toute sa splendeur qu'à ceux qui savent vraiment observer. Ses yeux étaient profonds, emplis d'une sagesse que seule la souffrance peut apporter, et son sourire, bien que rare, avait le pouvoir de réchauffer même les cœurs les plus froids. Dès leur première rencontre, quelque chose d'étrange se produisit en Ndolo. Ce n'était pas le coup de foudre dont il avait entendu parler, mais plutôt une curiosité, une fascination pour cette femme si différente. Imani semblait porter en elle une tristesse insondable, une douleur cachée derrière des gestes calmes et des paroles mesurées. Ndolo se surprit à vouloir en savoir plus sur elle, à vouloir comprendre ce qui la rendait si mystérieuse. Les jours passèrent, et Ndolo se rapprocha peu à peu d'Imani. Ils se rencontrèrent régulièrement, d'abord par hasard, puis de manière plus intentionnelle. Ils se parlaient de leur vie, de leurs rêves, de leurs peurs. Ndolo lui raconta son incapacité à ressentir l'amour, tandis qu'Imani partagea les cicatrices laissées par la perte de ses proches. Une complicité naquit entre eux, faite de silences partagés autant que de paroles échangées. Mais alors que leur relation évoluait, Ndolo commença à ressentir une peur nouvelle, et si cette femme, la seule à avoir éveillé quelque chose en lui, n'était pas la réponse à ses prières? Et si tout cela n'était qu'une illusion, un mirage dans le désert de son cœur? Un soir, alors qu'ils marchaient ensemble près de la rivière, Imani prit la parole d'une voix douce mais empreinte de gravité. « Ndolo, je vois dans tes yeux cette lutte intérieure, cette incertitude. Je sens que tu as peur de ce que tu ressens, ou peut-être de ce que tu ne ressens pas. Mais l'amour, ce n'est pas toujours comme dans les histoires. Parfois, il grandit lentement, comme une graine plantée dans la terre qui a besoin de temps pour fleurir. » Ndolo resta silencieux un instant avant de répondre. « Mais si cette graine ne pousse jamais, Imani? Et si je ne suis tout simplement pas fait pour aimer? Peut-être que mon cœur est trop sec, trop aride pour nourrir l'amour. » Imani le regarda avec une intensité qu'il n'avait jamais vue auparavant. « Peut-être que tu cherches trop. Peut-être que l'amour est déjà là, mais que tu refuses de le voir parce qu'il ne ressemble pas à ce que tu imaginais. » Cette conversation troubla profondément Ndolo. Il comprit qu'Imani avait raison. Il attendait un amour flamboyant, un sentiment qui le consumerait d'un coup, mais peut-être que son amour pour elle, bien qu'encore incertain, était simplement en train de croître de manière plus douce et plus subtile. Le lendemain matin, Ndolo se réveilla avec une étrange sensation de clarté. Il se dirigea vers la maison d'Imani, déterminé à lui parler, à lui dire ce qu'il ressentait vraiment. Mais en arrivant, il trouva la maison vide. Un des voisins lui expliqua qu'Imani avait été appelé en urgence dans son ancien village pour s'occuper d'un membre de sa famille qui avait survécu à l'épidémie, mais qui était à présent gravement malade.
Ndolo sentit une vague de panique monter en lui. Il ne savait pas combien de temps Imani serait partie, ou même si elle reviendrait un jour. Le vide qu'elle laissait dans sa vie était soudainement palpable, et Ndolo réalisa alors ce qu'il n'avait jamais osé admettre, il était tombé amoureux d'elle. Les jours devinrent des semaines, et les semaines, des mois. Pendant tout ce temps, Ndolo attendait, vivant dans l'incertitude. La peur de perdre Imani l'obsédait. Il se demandait sans cesse si elle pensait à lui autant qu'il pensait à elle, ou si elle l'avait oublié. Chaque nuit, il s'endormait en imaginant son retour, mais chaque matin, il se réveillait seul. Un jour, une nouvelle tragique arriva au village. Un messager vint annoncer qu'Imani était morte en tentant de soigner son proche. La maladie l'avait finalement emportée, comme elle avait pris tant d'autres avant elle. Ndolo sentit le monde s'écrouler autour de lui. Tout ce qu'il avait refoulé, tout ce qu'il n'avait jamais voulu affronter, explosa soudainement dans un tourbillon de douleur et de regret. Il avait trouvé l'amour, mais il l'avait trouvé trop tard. Imani était partie, et avec elle, la seule personne qui avait su réveiller son cœur endormi. Accablé de chagrin, Ndolo se rendit à l'arbre sacré où il avait, des mois auparavant, demandé aux esprits de lui révéler l'amour. Il s'effondra au pied de l'arbre, les larmes coulant sur son visage pour la première fois depuis des années. « Je comprends maintenant », murmura-t-il à travers ses sanglots. L'amour, ce n'était pas un feu, ni un éclat soudain. C'était elle, dans chaque mot qu'elle disait, dans chaque regard qu'elle me donnait. Et je l'ai laissé partir sans jamais lui dire ce que je ressentais. Alors que Ndolo était à genoux, un léger souffle de vent traversa les feuilles de l'arbre sacré. Il sentit une présence apaisante autour de lui, comme si Imani était là, avec lui, pour un dernier adieu. Cette nuit-là, Ndolo s'endormit sous l'arbre, son cœur enfin éveillé à la réalité de l'amour, mais brisé par la perte de celle qui l'avait conduit vers cette révélation. Il rêva d'Imani, souriante, heureuse, marchant à ses côtés dans un champ infini sous un ciel d'ébène. Et au matin, lorsque le soleil se leva sur le village, Ndolo ne se réveilla pas.